Ano buma rwnai jaga nini yapha tola. Baithangno kosom kwlagwi kabjajao kha kubugwi. Baithangno kosom kwlagwi kabjajao kha kubugwi. Ani o hairokmano nwng khwnajadi Kaithor. Mung thangjak kothoma Kaithor, ano bo rwdi, ano bo nakarjadi. Chwng tini elakani jara kisa misa phano kwchangmani thik ta yogwi mano, chwng to somosto kisu ri maya phano, chini kisa phano chwng chini borok no upokar ta khlai mano hwnwi tini o kobol chwng chini kwrwi jarokno, jara bursi burarokno chwng obono sahajyo khlai mano hwnwi chwng o komol bakjak ta. Bo thaio bakjagwi tong ta bo omo? Ha? Bo thaio omo? Bo jaga o? O khe chini o New Era Club, Karu Bazar. Ta obo jaga khe Moddo Koinagar Gaon Sabha. Tei onusthan khe Karu Bazar, club khe New Era Club pokho theke o area ni jaga. O tini komol rok bakjagwi tongo. Komol rok painai chwng sai. Bwswk jora no tini sudu oro taklai simi ya. Chwng bosor bosor no chwng o somoyo kwchangma jora khe chwng sahajyo khlai hai ta. Tini bwswk jora no bakjaknai? Tini bwswk jora? Ha, sa? 200 jon no chwng rwnai ta tini. 200 jon. Aswk jaga, aswk somong borok to ri maya. Tangkhe joto kule actually jara samung nango, kwrwi rokno abo rokno chwng ma rijak ta. Area to kotor no, sob chole jagwi to rima sombob ya. Joto kule sombob chwng aswk 200 jora no chwng joto bar tulonai taklai tekhe bisi wngkha, haikhe chwng osto osto bari thang sinai ta. Nini sinimung kisa? Ha, ani sinimung khe Boloram Debbarma. Ang age chini o club first foundation, ebong aphuru no oro chwng rwi tonglaio. Aphuru chwng bahut kosto khlai chwng club khlaimani, chini borok club ortho bujiya. Club ortho tamo wngkha, ang aphuru chwng yakla poino hwnjago, club ortho yakla, club chini borok aswk bo. A poino chini bwkhao moito. Chata khang thang khe masa rok rwjago. Chana rok club se ortho bujiya. Hwnkhe chwng sakha khe, "Norok club tamo samung nang, oro koto koto neta rok tongo, norok tamo samung nang?" hai hwnwi. Kintu chini borok bujiya ba, osto osto tak khe buji baikha. Tabuk chini club ni cherai rokno kirijak baikha. Ao, o club phaikha hwnkhe lai hai khlai se, abtwi tang di, abtwi ta sok di hwnwi chini o elaka ni okra rok to mani baikha. Hwnkhe abo chwng chini club ni obono success ta chwng chini elaka no chwng bujogwi mankha, ebong borok buchikha club ni. Chini borok wngthani tei tamo khe ba buino oino club hai chwng tabuk thwi rok dan ri maya kho, somo dan ri maya kho, karon chini aswk phan kwrwi. Buina area o le doctor porijak, omo porijak, chini lekha pora bo kom jamang, chakri chakri khlainai bo kom khe buino tabuk chini masa uini se khlai boss masa se sob kisu jotoduku sombob bo o area sombob sahajyo khlai tongo. Khe tai to chakri khlainai khub kom kho. Hwnkhe elaka rok kisuta wngkho bigra bisi bango. Khe a hisabe chwng soyong sompurno wngwi maya kho. Onano club tolonai chwng tak kisa tola ono, buino dan ri maya wng tongjak kha ta. Buino aro thwi dan rwo, bibhinno bhabe sahajyo khlaio, hai khlai mano. Kintu chwng abo chini aswk ortho obab ni bai aswk khlai mani ba elaka rok aswk mani ba chwng abo khlai. Chini asa tongo chwng hai. Onano club hai no chwng thwi rok dan rwo ano. Bibhinno dan asa khlai chwng o club no, bobiswt no chinta khlai chwng o club toiri khlai tongo. Tabuk jora mane bisi bwswk romwi nai, o club o wngwi tong? Chini club wngkha 18 swkang wngkha. Khe register khe chwng 84 o mankha. Kintu aboni age chini wngkha 80 age chwng khlaikha. Emkhe chwng danga somo poito chini o club area o chwng chini oro bibhinno wansa rok omo hwnwi bolai talaio chini oro khlaiya. Bokno chwng sonmanano chwng oro elaka no OC songno ringwi chwng ei nokni elaka no twlang di hwnwi chwng hakhe ri horo. Oino hai bibhinno chini aswk har dam wngwi maliya onno elaka hai ta. Chini club, a club kintu aphuru chini club ni samung tang tongo. Jodi register kwrwi phano chini elakar santi ni bagwi chwng jotoni bagwi master rok school phaiya hwnkhe chwng naharwi twi phaio. Oro master phaimaya hwnkhe chwng twi phaio. Nini Gulakati rok thangna hwnkhe chwng sahajyo khlai laio. Hai khlai chwng agi hisab chini club ni uddesho tongmani no mohot uddesho. Jototuku parisak chwng jate elakar peace khe tongna nai no chini aphuru phano chini atwi communal film phaiyang tong tako. Hai khlai chwng choli tongo. Kebo tini narwai wngwi manjaknai kebo da tong? Narwai to oro tebo kwrwi, chwng chini oro local ni mang se, oro chini o takhuk bukhuk simi se, tamo narwai hwnkhe chini borok bo masa no wngkha ta. Hwnkhe agi bo prai somoi chini jaya elakar ni borok bo chwng twi phaio chini elaka rogo, khe bibhinno nongo phaio. Hai ta tini khe chwrai rok hothat borok khlai laima ba borok bo aswk, ang bo aswk juga, ang bo boyos wngkha ba aswk bongno help khlai manliya hwnkhe. Jotoku sombhob borok chwrai rok khlai tongo, jak tebo khlai khe chwng bongno sahajyo khlainai, chwng tongsak. Hwnkhe ta chini secretary bo phataro Agartala o tongo, ang kisa Takarjala o tongo, age ang nobo orono, hwnkhe ta kisa o poristiti karone ang aphuru ayang nogo seka gana no ani lama gana no nogo, emon kunu jekunu somoyo ang ring khe thang khe phai tongo elakani sathe. Am bagwi aswk nokno hambai janogo, o chini o elakaro phaiwi chini kokno twlangwi prochar khlaina bagwi nokno opuronto dhonnobad janogwi oro somaj rok phaikha. Belai khe hambai.